Өзінің президиумының һәм аппарат ағзаларынан һәр районға кураторлар қойды. Мына шул һеҙҙең кураторларығыҙ һеҙҙе таныштырып китергә уйлайым. Дәүләкән районы кураторы Абдуллина Лариса Хашим ҡыҙы, белеүегеҙсә ул шағира, журналист һәм Аҡбуҙат журналы баш мөхәррире. Шулай уҡ ул беҙҙең бәйләнештә. Лариса Хашим ҡыҙы, бик шатбыҙ, һеҙгә шулай уҡ һүҙ бирәбеҙ. Артабан Благовар районына кураторы Тойғонов Марсель Марат улы, Башҡорт дәүләт медицина университеты профессоры, медицина фәндәре докторы, шулай уҡ бөгөн бәйләнешкә инергә тейеш. Ҡырмыҫҡалы районы кураторы Ахунов Мансур Мөнир улы, ул Варна яуаплығы сикләнгән ойошмаһы директоры. Шулай уҡ көтөп ҡалабыҙ. Архангель районы кураторы Зөлҡарнәев Марат Миниғәли улы, ул тарих фәндәре кандидаты. Һәм Нуриман районы кураторы Рәжәпов Тимерьян Рәжәп улы, Башҡортостанның хәрби хәрәкәт ветерандары союзы советы рәйесе, Рәсәй геройы Шаймуратов исемендәге ирекле мобиль отряды командиры. Шулай барығыҙға ла хәйерле кис. Бәйләнештә булһағыҙ, беҙ һеҙгә һуңыраҡ көн тәртибе буйынса шулай уҡ һүҙ бирербеҙ. Артабанғы мәғлүмәт булып, Башҡортостан Республикаһы Фән һәм мәғариф министрлығының бына бүгенге 5 район буйынса башҡорт телен уҡытыу буйынса биргән мәғлүмәттәренә туҡталып киткем килә. Һеҙ атасылар булараҡ беләһегеҙ бит инде, башҡорт теле республикала туған тел булараҡ һәм дәүләт теле булараҡ уҡытыла мәктәптәрҙә. Һәм шулай уҡ балалар баҡсаларында ла йә башҡорт төркөмдәре генә була, йә уларҙа төркөмдәрҙә башҡорт теле уҡытыла. Бына шундайыраҡ мөмкинлектәр бар бит, шулай бит. Бына был мәғлүмәттәргә ҡарағанда, дөйөм республика буйынса 54 район бар бит инде республикала. Мына шул 54 райондың 38 районында быйыл башҡорт теле 2021 уҡыу йылында башҡорт теле туған тел булараҡ уҡытылыу 54-тең 38-дә кәмегән. 38-дә кәмегән. Ул 1200 балаға мына был һан кәмегән үткән йылға ҡарағанда. Шулай уҡ бына был һандар бер нисеклем әйтмәйем, бик етди уйланырға урын бирә. Бына был 5 районға ҡағылған ваҡытта Ҡырмыҫҡал, Благовар, Дәүләкән, Ҡырмыҫҡалы, Нуриман райондары, бына был кәмегән райондар һаны араһына инә. Тимәк, һеҙҙең райондарҙа ла бер нитеклем туған тел буйынса балаларҙың уҡыуы кәмегән. Тимәк, беҙ башҡорт телен уҡыйбыҙ тигән ғаризаларҙы бына һеҙҙең райондарҙа ла әҙерәк яҙғанбыҙ үткән йылға ҡарағанда. Тик Архангель районында ғына былтыр күпме хан булған, шул хан һаҡланған. Шулай дәүләт теле булараҡ хәҙер Архангель районында Благовар, Дәүләкән, Ҡырмыҫҡалы, Нуриман районында кәмегән тип әйттем бит инде. Туған тел булараҡ Архангель, Нуриман райондарында артҡан. Бая бит инде мин дәүләт тел дип әйткәйем. Менә туған телдәр Архангель, Нуриман райондарында артҡан икән, икенсе таблицаға ҡарап торам. Архангель районында дәүләт теле үҙгәрешһеҙ ҡалған. Ҡалған райондарда шулай уҡ дәүләт теле кәмегән. Был нимә менән бәйледер? Бында беҙҙең әгәр дә мәғариф системаһындағы методистар булһа, сөнки әгәр дә беҙ туған тел кәмегәс, ул дәүләт теле булараҡ уҡыуҙа артырға тейеш. Шундай әйтәм инде, үлсәү бер яғы кәмегәс, икенсе яғы артырға тейеш. Был дәүләт теле лә кәмегәс, был инде ата-әсәләрҙең дәүләт теле булараҡ икенсе предметтарҙы һайлаған тигәнде аңлата бит. Әгәр учебный пландар дип әйтәбеҙ инде, аңлаһағыҙ. Шулай ғына балалар баҡсалары тураһында мәғлүмәткә килгән ваҡытта Ҡырмыҫҡалы районында бөтәһе 10 төркөмдә 290 бала өйрәнә башҡорт телен. Бөтәһе районда 28 төркөм, 715 бала бит инде. Тимәк, башҡорт телен Ҡырмыҫҡалы районда башҡорт балаларының 40% ғына өйрәнә. Архангель районында 4 башҡорт балалар баҡсаһында өйрәнелә башҡорт теле. Район үҙәгендә шулай 2 төркөмдә өйрәнелә икән, һәм был инде 260 бала тигән аңлата. Районда бөтәһе 960 бала. Был Архангель районында 27% бала башҡорт телен өйрәнә тигән аңлата.
Демәк, Кырмыскалы белән Архангельдә сагыштырып караган вакытта ла Кырмыскалыда 40%, Архангельдә бит инде 27% бала башкорт телен өйрәнә дигән аңлата. Нуриман районында әгәр дә бөтә район буенча 1023 бала булһа, шуның 23 балалар баксаһында гына 55 бала гына башкорт телен өйрәнә. Бұл инде бигрәк тә искитмәле хан, һәм ул бөтә балаларның 5-тән 4% гына 5-тән 4% гына тәшкил итә. Шулай ук искитмәле хан бит инде. Дәүләкән районында 1475 бала булһа бөтәһе урыс телле балалар баксаларында башкорт телен өйрәнүсе төркемдәр бөтенләй юк икән. Шулай ук менә әгәр дә мәгариф бүлегенең белгечләре булһа, бына бу хандарды инде шулай инкар итәргә мөмкин. Юк, улай түгел дип, бына кул күтәреп бүген шулай дип җавап бирһәгез була. Менә шу безнең мәгълүматлар шулай. Благовар районы буенча бөтенләй мәгълүматлар бирелмәне менә курултайга. Шулай ук һез бәйләнешкә сыгып мәгълүмат иткерергә мөмкинһегез. Менә ошондый гына бәләкәй дип әйтәм инде хандар буенча зур искитмәле мәгълүматлар менән ия булырга мөмкин бит инде. Сагыштырмаса бит инде төньяк көнбайыш районнарында түгел бит инде шулай бит. Үзебезнең башкорт районнары дип хыналып килгән районнар бит инде. Менә һездә лә шундый хандар булгас, барыбер башкорт телен уку хәвефле хәлдә дип тә әйтергә мөмкин. Һәм шулай ук инде мәгариф белгечләренә шулай ук бит инде эшләргә уйланырга урын бар. Иң мөһиме белүгезчә хәзер мәгариф системаһында бит инде ата-әсәләргә күбрәк мөмкинлек бирәләр, уларның теләкләре, уларның хукуклары буенча эшләнә бетә, уларның гаризалары буенча эшләнә бетә мөмкинлекләр. Шуңа күрә һәр урында инде ата-әсәләргә уйланырга урын бар. Туган телебезне өйрәнәбез, балаларга үзебезнең мирас булып калдырырга тиешбез дигән бына шул табигый законнарны әйтәм инде без дәвам итәргә тиешбез һәм ул безгә хукук та бирелә, мөмкинлектәр дә бирелә. Артабан мин Хүззе Бөтен дөнья башкортлары курултайы эргәһендәге республика ата-әсәләр комиссияһының рәисе Байназарова Эльвира Митин кызына бирәм. Эльвира Митин кызы һез бәйләнештә бит. Иштәһегез безне. Хәерле кич. Рәхмәт. Иштелә бик яхшы иштелә. Бөтәгеҙгә ата-әсәләр комиссияһының исеменән сәламләп киттем килә. Ошо кистә ата-әсәләргә йыйылып уртага ошо хәлебезде һалып һөйләшеп, аралашып, фәһем алышып, кәңәшләшеп ултырһак, бик ары булыр һәм шуга бик шатмын бер ягынан. Икенче ягынан үзебезнең ата-әсәләр комиссияһы нисек барлыкка килде, ни өчен, ни эшләп киләбез дигән менән таныштыргым килә һәм үземнең презентациямды күрәтеп китәһем дигәнем инде. Рәхим итеп карагыз, хәзер ата-әсәләр республика ата-әсәләр комиссия курултайының эргәһендә 12 елда булдырылды. Аны ата-әсәләр үзләре килеп курултайга мөрәҗәгать итте. Ул нименән килеп сыкты? Чөнки ул елларда исләһәгез, гариза көненә калгайнык. Шул гаризаларды язган көндә лә безгә мөмкинчелектәр бирмәгәндән, аптыраган көндән барып бердәмләшәк күс булырбыз дип ата-әсәләр комиссияһы булдыраяк дип курултай эргәһенә мөрәҗәгать итеп барып Рәсәп Абдрахмановнан ул вакытта Әмир Мәхмүтов мәрхүм бар ине, шул бергәләшеп ултырышып ата-әсәләр комиссияһын булдырдык. Нисен комиссия? Чөнки комитет эргәһендә комитет эшләй алмай, комитет эргәһендә комиссия гына булдыра. Шуга безнең исем Biz ата-әсәләр комитеты булабыз дисәк тә, безгә килеп сыкмады, без комиссия булып киттек. Шулай хәлдәр безнең. Менә безнең беренче конференцияның фотографиялары ошлайтып үткәрдек. Безнең арагызда безнең белән бергә йөргән ата-әсәләр дә бар. Уларны күреп торам, үтәндә сәламләйм. Менә безнең нисек максат? Конституция буйлап та, законнар буйлап та безнең хукуктар бар. Biz балаларыбызды башкорт телендә башкорт телен тулыгынча укыта алабыз, башкорт телен өйрәтә алабыз. Әмма тик без ата-әсәләрдән балаларның вәкилләре буларак гариза тапшырырга кирәк мәктәптә балалар баксаһына. Ана законнарда күрәтеп китәбез, аны законнарда үзегез таныша аласыз.
Һәм мына ул нимә өсөн безгә башҡорт телен һаҡлап алып ҡалырға тип ул фәнни яҡтан да иҫбатланған. Сөнки мына ЮНЕСКО-ла булдырылған атлас, ЮНЕСКО по языкам ала инде ул атлас. Ул атласта беҙҙең башҡорт теле статусын уязвимый тип тора. Ул уязвимыйҙы нимә аңлата инде? Мына башҡорт балалар башҡорт телендә һөйләшәләр, әммә ул ҡулланыуы һирәк һәм тарая. Һәм башҡорт телендә бөтә балалар өйрәнмәй тигән ана шул статус бирә инде, шундай мына күренеүҙәр инде, шундай күренеш, шундай статусҡа барып баҫа. Һәм ул фәнни ҡараштар буйынса икенсе быуындан беҙҙең башҡорт теле ҡулланылмаҫа мөмкин һәм ҡулланылмаясаҡ тигән тип һөҙөмтә яһарға була инде. Шуға күрә беҙ мына ата-әсәләр булып, ҡоролтай эргәһендә, йәмғиәт ойошмалары һымаҡ эргәһендә башҡорт ата-әсәләр менән эш алып барырға тип үҙебеҙгә маҡсат ҡуйҙыҡ. Сөнки мына ата-әсәләргә бөгөнгө көндә күбеһенә аңлатып еткерер кәрәк. Сөнки рус телен туған теле һымаҡ мәктәптә һайлайҙар. Башҡорт балалар баҡсаһын талап иткән хәлдә лә ҡайыр ваҡыт уларҙың талаптарына ҡаршы килмәйҙәр. Нисектер башҡорт балалар баҡсаһында башҡорт төркөмдәре булдырылмаған әле тулыһынса. Ата-әсәләр аңлы рәүештә алып барып балаларын бирмәйҙәр. Биргән хәлдә лә әйтәм дә ҡытыршылыҡтар килеп сыға. Шуға ошо хәлде үҙебеҙҙең ҡулыбыҙға алып, нисек тә булһа ыңғайына һәм үҙебеҙҙең теләгән результаттарға теләйтәйемде барып етергә тип үҙебеҙгә маҡсат ҡуйып алдыҡ та һәм ошо эште алып барабыҙ. Мына һеҙҙе бөгөн саҡырыуыбыҙ шул маҡсатта, мына ата-әсәләрҙең роле, ата-әсәләрҙең көсө башҡорт халҡын һаҡлап алып ҡалыуында. Сөнки бөгөнгө көндә ата-әсә өйҙә һөйләшһә, башҡорт теле һаҡланып алып ҡала, мәктәптә балаһын алып барып башҡортса, балалар баҡсаһында башҡортса алып барып балаһын бирһә, башҡорт төркөмөнә башҡортса уҡытһа, беҙҙең халҡыбыҙ 2-3 быуындан һаҡланып ҡала һәм артабанда нығынайыр, үҫер тип уйлайбыҙ инде. Шундайыраҡ беҙ аңлатып китәбеҙ инде үҙебеҙҙең ҡарашыбыҙҙы. Мына беҙ конференциялар уҙғарып йөрөнөк республика буйлап, анда ата-әсәләр менән беҙ аңлатма эштәре алып барҙык. Ата-әсәләр ҙур көскә эйә тип әйтһәм дөрөҫ тип әйтермен. Сөнки ваҡытында 19 йылда шикелле туған телдәрҙе вариатив өлөшкә күсерергә тигән законға үҙгәртмәләр кертергә тип хәбәр сыҡты бит инде. Анда әҙерләнеп бөткәндәр ҙә инде Госдумала. Шуға ҡаршы сығып, беҙ ата-әсәләр менән хат яҙып, республика ата-әсәләрҙең исеменән республика буйлап, ул хаттың аҫтында ҡултамғалар 4 көн эсендә уларҙы йыйып, урын еренә еткереп, беҙ алып барып, үҙебеҙҙең вәкилебеҙгә юлына аҡса йыйып, Руслан Бикинин булды беҙҙең вәкилебеҙ, минең рәйестәш. Ул алып барып беҙҙең исемдән президент ҡабул итеү бүлмәһенә алып барып тапшырҙы 12,000 ҡултамғаларын. Шунан ул үҙгәртеүҙәр ҡабул ителмәне. Беҙ шунда ҙур өлөшөбөҙҙө индерҙек тип үҙебеҙгә шайтып ҡарайбыҙ инде. Шундай беҙҙең ата-әсәләрҙең көсө барыбер бар тип инде. Татарстандан да ул ваҡытта ҡушылдылар. Улар һәр береһе айырым яҙҙылар. Улар 3,000 алып барғайнылар ҡултамғалар. Ул 3,000 ғариза. Беҙ бер хаттың аҫтында 12,000 ҡултамғалар йыйҙык инде. Шулай булды. Тағы ниндәй эштәр менән беҙ шөғөлләнәбеҙ? Мына беҙҙең конференцияларға беҙҙе саҡырып торалар. Әлбиттә, ул конференцияларда ҡатнашабыҙ. Артабан ата-әсәләр менән райондар буйлап йөрөйбөҙ, әле мөмкин тиклем
мына әле пандемияға тиклем без йөреп сыктык инде. Мына әле Татарстандан мына фото, Татарстанга ла барып кайтак ата-әниләр менән очрашу безнең булды. Шул ук без форсат сессияларда катнашабыз, фәнни эзләнешләр булганда без онда ла катнашабыз инде. Артабан безгә киләләр сигнал, безгә мөрәҗәгать итәбез һездә. Сигналдар килгәндә без ул сигналды төрле яктан хәл итәргә тырышабыз. Чөнки безгә һәрбер бала теләге булһа, үз башкорт телендә укыһын һәм белем алһын дип тырышабыз һәм мөмкинчелектәр булдырһындар дип без район бүлектәре аша, корылтай аша, депутаттар аша үзебез барып мөрәҗәгать итеп һәм ул балаларга мөмкинчелек табабыз. Әле мына безнең әүдем эштәр бара инде Салават калаһында. Онда ата-әниләр өкүсеннән юл картаһы төзелеп, анда хәзер кысаһы эшләп китергә тиеш һәм консультировать дип дигәндәй, һәм улар менән бергә йөреп 63-нче балалар баксаһында безнең группа эшләп, төркем эшләп килә инде. Вот атайга звонить әйтә әле. Шуннан Айбулат. безне нисек Атайга звонить. Безне мына нисек таба алаһыгыз? Мына безнең ВКонтакте төркем булдырылган. Безнең ошондай безнең сәхифәгә килеп эләгәһегез. Онда мөрәҗәгать итәргә телефондар бар, бәйләнешкә сыгырга ла була. Анда гаризаларның өлгеләре һалынган, төрле осрактагы гаризалар менән кулланырлык мөмкинлек булһын өчен. Безнең эшләребезне әлбәттә онда без асыклап өйрәтеп барабыз инде. Мына төрле яктан без бергәләшеп, өземләшеп ата-әниләр менән эш алып барабыз. Безнең ошо очрашуның максаты һезне бөтәгезле бергә безнең канатыбыз дип әйтәйек, ничек төркемебезме, комиссиябызгамы, я безнең ошо оешмага бергәләшергә сакырабыз. Һезнең арагызда эшләп килүчеләр бармы? Без әле Лилия Юлдашбаеваны күрәм, Кырмыскалынан, Назифа Дәүләкәндән, Назифа ханымды күрәм Дәүләкәндән, бик асылып китмәй әле, бәлки тагы кемдәрләр бардыр. Бергәләшеп без улар менән эшләйбез. Улар безгә хәзер безнең күзебезне әйтеп дөреслеккә куйдырдар. Менә бергәләшеп, бердәмләшеп безгә балаларыбызны башкорт теленә алыптырыр кирәк. Чөнки мына бала үсеш алган өчен 9-12 яшенә тиклем ул үз телендә үсәргә тиеш. Үз телендә уйлар белергә тиеш, үз телендә аңлай белергә тиеш, фикерен йөритергә тиеш. Шул осракта бала төрле яктан шәхес буласак, ул үсеш ала. Һәм ул психологик яктан ул кризистарның вакытында еңел кисерер һәм еңел үтеп китер дип анаһын фәнни яктан исбатлагандар инде. Шуннан безнең халык торып калһын, халык булһын һәм башкорт халкын халык иткән иң алда тел булмаһа безнең халкыбыз бетә. Менә шундайрак безнең карашта. Артабан безнең шәхестәр үзенең матур фикерләрен безнең менән хәзер без уларны яздырып алган, уларны безнең менән бүлешеп китә. Һәм һезгә ошо кис эсендә уйланып, фикерләрне бүлешеп, киңәшләшеп, нисектер безнең оешмага тупланырбыз дип ышанып калам инде. Шуңа без хәзер һезнең игътибарыгызга безнең менән бергә әүдем йөргән безнең ил инәһе дип аны йөртәбез. Мәрьям инәй Буракаева, уны бөтәгез беләгездер инде һәм уның матур сүзләрен, матур фикерен һезгә тыңлап китергә тәкъдим итәбез. Шуны игътибар менән карагыз инде. Бала менән иң тәү һөйләшкән тел безнең туган телдә булырга тиеш. Туган өндә булырга тиеш. Кайһыр ата-әсәләр без өйдә һөйләшәбез ул.
Аның оқуы урыс мәктәбендә булһа ла, без өйдә һөйләшәбез һәм телебезне онытмайбыз ди. Ләкин өйдә һөйләшү, әгәр дә баланы без туган телдә укытмайбыз икән, туган телдә әдәби әсәрләр укымайбыз икән, өйдә һөйләшү безнең бик ярлы гына телдә бара. Аны хатта яртыһы икенче тел кушылып китә, урыс теле кушылып китә. Һәм мына был телде ярландыру без үҙебеҙҙең күңелде ярландырыуға бәрәбәр. Моңһоҙ йыр тыңлаған һымаҡ. Сәй эсәһеңме? Эсәм. Икмәгең бармы? Бар. Һәм башҡа бына шундай дежур һүҙҙәр менән генә үтеп китә. Тел бит иҫ китмәле бай. Бигерәк тә мына мин үҙемдең тыуған телемдә башҡорт телен бик һәйбәт беләм тип әйтһәм дә, мин аның фәҡәт яртыһына ғына эйәмендер. Ғәжәп бай беҙҙең телебеҙ. Һәм ошо телде ни тиклем күберәк беләбеҙ, ни тиклем уны нығыраҡ татыбыҙ, шул тиклем беҙҙең күңелдәребеҙ байый һәм үҙ-ара ана шул мин әйтеп үткән күңелдәрҙе бәйләп торған нур беҙҙең төрләнә, йәйғор төҫөнә әйләнә һәм беҙ күңелебеҙ менән, рухыбыҙ менән бик бай кешегә әйләнәбеҙ һәм туғанлыҡ ептәре нығыраҡ бәйле була. Беҙ хатта ҡайсы саҡта күҙ алдына ла килтермәйбеҙ, әйтәйек, донъяла беҙҙең 6000-гә яҡын тел икән, 6000-гә яҡын милләт икән. Шул милли телдәрҙе араһынан берәү һаумыһығыҙ тип кенә әйтһен, беҙҙең ҡолаҡ ҡарып итеп ҡала. Беҙҙең күңел ҡапыл шул яҡҡа әйләнә. Беҙҙең күҙебеҙ һаумыһығыҙ тигән кешене эҙләй башлай. Был нимә? Был ана шул үҙебеҙҙең тыуған өндө ишетеү, күңелебеҙ шул тыуған өнгә беҙҙең ҡаршы яуап бирә. Беҙҙең бер шағирыбыҙ әйткән, үлеп барған саҡта, әгәр мен тыуған телемдә һөйләшеү ишетһәм, мин шунда ҡапыл терелеп китәсәкмен дигән. Ул ысынлап та шулай. Шуға, хөрмәтле атай-әсәйҙәр, тыуған телдең әһәмиәтен аңлау өсөн, уның фәҡәт тыуған өн икәнен аңларға һәм үҙегеҙ һынап ҡарайбыҙ тиһәгеҙ, яңы тыуған балаға, сабыйға өндәшеп ҡарағыҙ. Иң тәүҙә үҙебеҙҙең тыуған телдә өндәшеп ҡарағыҙ. Һәм яуап телдә иркәләп ҡарағыҙ. Тыуған телдә өндәшкән саҡта сабый йылмайып ятасаҡ. Яуап телдә ниндәй генә һүҙҙәр әйтеп иркәләһәң дә, сабыйҙа бер ниндәй ҙә тәьҫир итеү булмаясаҡ. Рәхмәт, Мәрйәм Сәбирән ҡыҙына. Беҙҙең артабанғы яҙмабыҙҙа, һеҙҙең алдығыҙҙа Башҡорт дәүләт университетының профессоры Ҡунафин Ғиниәт Сафиулла улы сығыш яһаясаҡ. Шулай уҡ рәхим итеп тыңлағыҙ. Әҙәбиәт бит ул. Көнсығышта килеп кергән ғарап теленән килеп кергән һүҙ әҙәп һүҙҙән. Әҙәп. Әҙәбиәт ул. Заманында мин уны бөйөк шәхес булған өсөн генә әйтмәйем, был хакиҡат. Ширнышевский әйткәнсә, ысын мәғәнәһендә кешегә белем биреүсе, тәрбиә биреүсе,
Onu nisik yaşarga üretüse, onun hatta maddi baylıkların nisigirek gadil tabırga, dürüst yol menen tabırga üretüse durmuş derisliği ol. Başkırt balaları bugün Russa fikirli, Russa okuy, fikir yürüte. Onun negedine mele? Bit, hüz, til, ol aralaşığı kuralığına tügül bit ol. Ol kişinin fikirlewin üstürüsü sığanakta. Bana köz aldına keltirdeli. Eğer bala 5 yaşka tiklim, nise yaşka tiklim, hüleşeli almayken onun bir fikir kiymeli. Bana oşunda gana yabaygana men bana ettirgetlenim de şunun ben bana tuqtanım. Oşulay Rusça fikirlewsi balalar üte barayken akırınlap ol bugünkü balbuğun buldu. Erteye ikinci, ertanahun üçüncü hem yok millet yok degende bu at buyunsa bara milletinin yok ekenligin assimilyatsiya obyekti bulganın küttadır. Birinde. Bana şuğa göre indi etken. Elle Rusça tercüme etilgen edebi eserlerdigine okuptu yakşaraktı olmayken İsmam ya bulha tercüme etilha Gülfeydil Bayvan Rusçana tercüme etilgen ismem bilirini toktağdalı. Yaray yakşı. Ya bulha Tamara Ganeyevan'ın ismini bildiken mesela sen aytam. Ya bulmaha onda Mustay Kerim Ulatayeva'nın ismini bildi. Хорошо, ismini bildi. Ну, дальше что? Kayda ol? Onun fikirlevi. Kayda oldu milli ruh. Kayda ol mentalitet. Kayda onun milli psikolojiyen formalaştırı. Kayda onun tilin. Til yok iken bit. Bayetkenimse. Biz ödebedik. Yengel yol men bargan bulup da problemanan kaskan bulup diya kuşumak kumga başta tıkkan bulup abit başka diya kuştun arttağla kavdehle görünüp tıra başta tığı menen. Buna bit mesele kayda. Hürmetli. Ataseler kala bitemizde kala. Yani Başkırtsa kupul kayda varhın. Buna nemelerde bit doğan kaydar. Bugün hürmetli ataseler, bugün şunday siyaset, şunday fikirmen ultrabı diken. Yaray bugün hezge yengil, yakşı, balları turağında üde gelse, basadığızdan alıp etan. Kaygırtkan buldığız. Kaygırtkan buldığız üde gelse deyip men fikirip durup etam. Yani hele. Şunan. Hedin hette bakı dünya akırında bir tegerepte tukrap tavdık da tukrap bitebide kite varabıdı. Nisense buğun hedin üdigizdile bir vakit dala. Hatta isimigizdile. İski almayasaktar. Bilmeysekler bit hürmetli. Hatta şeyler bugün göleseyler bulasak. Buna bitnemen kilesek ol. Yok. Millet yok diyandan attı. Bir Huday Teala bit. Olay bulgaz. Eyde ikinci türlü atayık. Kayvır iptaşlar Allah diyen düşünsene kabul ettirme. Dilemezlerde bulurgan mümkün. Bununla bir tanıyız. Onun için ol gayipleri tugul. Onu ışanı inanı o. Ve şulay kurubuşka yaratmagan daha. Bul milletti, bul fanı dünyaga. Olay bu hayır şarında bir türlü millet bulur. Niye hoşkanlar? Ömür bakay devletler, halıklar. Niye yolap alırga? Ödünün milletin başkalar üstünden yukarırak koyarga tırışıp yatkan. Bugün de ol parasız. Her vakit ol kural menen gine barmay. İnformasyon hukuşlar. Ana, nesikkene bara asıp karagız ödegedin aparatlarga da telefonlarga da indegine gider barmay.
Һез бит шугала яуап бере алмаясак хатта. Ябай гына айтып та, сөнки һездин күңелегездә теге milli тойгы югалган. Ул кризис кисерә. Һез меркантильный гына, бүгенге көндүгенә еңел юлдарды гына хайлап, үзегезнең балаларыгызның, буласак иян сәрдәрдәрнең, буласак һәм нидәрнең, бүлә сәрдәрнең язмышының бутагына балта сабагыз. Демәк, һеҙҙең бүлә сәрдәрегеҙ ошо милләттең вәкиле булмаясағы көн кеүек улар ҡабатлап әйтәм, хатта һеҙҙең исем шәрифтәрегеҙҙе лә иҫкә алмаясаҡтар, белмәйәсәктәр ҙә. Ғиния Сафиулла улына ҙур рәхмәт. Моғайын беҙ әйтеп еткерелмәгән һүҙҙәрҙе лә Ғиния Сафиулла улы һеҙгә әйтеп еткергәндер. Ысынлапта уйланырға урын бар, шулай бит. Хәҙер артабанғы көн тәртибе буйынса, шулай уҡ беҙҙең замандашыбыҙ, шулай уҡ йәш быуынды тип әйтәм, тәрбиәләүгә, рух өҫтәүгә ҙур эш алып барыусы Аҡбуҙа журналы баш мөхәррире Абдуллина Лариса Хашим ҡыҙына бирергә теләйбеҙ. Лариса Хашим ҡыҙы, һеҙ бәйләнештәме ул? Һаумыһығыҙ. Ишетелә. Әйҙәгеҙ. Һаумыһығыҙ. Бына әле мин Гөлйөр Метиновнаның, Мәрйәм Сабированың, Ғиният Сафиулловичтың сығыштарын тыңлағандан һуң үҙем өсөн тағы ла бер фекер донъя булдырам инде. Уларҙың һүҙен ҡабатлап тормайынса, мин бына ошо баҫма Аҡбуҙат һәм ғөмүмән милли матбуғаттың баланы тәрбиәләүҙә, хатта ата-әсәне тәрбиәләүҙә, рухты тәрбиәләүҙәге роле тураһында бер нисә һүҙ әйтеп китергә теләйем. Сөнки бына бөгөнгө көндә ғөмүмән ошо Аҡбуҙатҡа килгәс, үҙем өсөн нәмә астым, бына балалар баҫмаһы тип ҡарағандарҙа, ғөмүмән бала тигәндәрҙә, һуң ул бала ла инде, бала, яра баламы, бала һәм бөттө. Ул бала, ул кем ул бала? Ул бөгөн бәләкәс бала. Ул хәҙер уянып китә, ата-әсәһе телефондан һөйләшә, рус телендә, экранға ҡарай бала, русса тапшырыуҙар бара. Радио русса, бөтә урамға сыға рус мөхите. Бына ошонан баланы азат итеү өсөн иң беренсе тәүсиратта бына тыңлайһығыҙмы юҡмы, Юлдаш һөйләп торһон, Ашҡалар һөйләп торһон, Ҡурай каналы күрһәтеп торһон, БСТ һөйләп торһон. Анда уҡыйһығыҙмы юҡмы, алдырығыҙ Аҡбуҙатты ла, Йәншишмәне лә. Мин иҫәпләйем, Аҡбуҙаттан ошо сыҡҡан ҡағыҙ варианты менән ошо журналдың. Ул беҙ эшләйәсәк, балалар менән эшләйәсәк эштең 25%. Унан тыш хәҙер беҙҙең бит гаджеттар күп, балалар хәҙер телефонда ултыра. Һәм бынан ҡурҡырға кәрәкме, бала телефондан ултыра икән тип, ниндәйҙер бер шок булырға тейеш түгел. Бына ошонда контент булдырырға кәрәк башҡорт телендә. Һәм башҡорт телендә бына порталдар булдырып, был хаҡта бит республика етәкселеге лә әйтте, үҙегеҙ ишеттегеҙ, был уҡытыусылар форумында ла әйтелде. Әгәр бөгөнгө көндә ысынлапта башҡорт теленә шундай яҡшы мөнәсәбәт бар икән, бына ошонан файҙаланырға кәрәк беҙгә. Һәм Аҡбуҙатта ойошторабыҙ конкурсты. Мин ғөмүмән Аҡбуҙат тирәһендә йыйырға уйлайым. Башҡортса белгән балалар ғына түгел, былай беҙҙең конкурста башҡортса белгән балалар өсөн, башҡортса белергә теләгән балалар өсөн тағы ла. Мәҫәлән, бик күп конкурстар беҙҙең, бына әле шәжәрәм, минең анкетам тигән конкурс. Беренсе гран-приға беҙ ҡуйҙыҡ бит башҡортса шрифтлы айфон тинек. Һәм бынан бүләктәр бик матур, самокат мандаты, өҫтәл хоккейы, ҡурсаҡтармы. Башҡорт балаларына иң затлы, иң матур, иң заманса һәм бына шундай бүләктәр булырға тейеш. Бала бына ниндәйҙер кимәлдә беҙ өйрәнгәнбеҙ, берәй ғөмүмән беҙҙең халыҡҡа диплом, почетный грамота торһалар, шуға ҡыуанып йөрөй яталар бит инде, бөтәбеҙ ҙә. Әммә бөгөнгө заман балаһы икенсе төрлөләк, һәм уның икенсе төрлө булыуын беҙ иҫәпкә алырға тейешбеҙ, иҫәпләшәйек. Ул беҙҙең киләсәгебеҙ тип бала тип ҡарамайыҡ. Беҙҙең балалар киләсәгебеҙ түгел, улар беҙҙең бөгөнгөбөҙ. Бөгөн ул тыуҙы. Һәм ул бала ҡысҡырып ята, сос тигән һымаҡ. Мине ҡотҡарығыҙ, мине бит йота, был глобализация, бөтәһе лә. Һәм ул ҡысҡырған баланың өнһөҙ ҡысҡырыуын беҙ ишетергә тейешбеҙ. Һәм ул балаға ярҙам итергә кәрәк. Бына әле төбәктәрҙә бит инде бара, ырыуҙар йыйыны, беҙ шунда сығабыҙ, Аҡбуҙаттың 30 йыллыҡ юбилей менән. Ҡайһында саҡырһағыҙ да беҙ килергә, һәм балаларға матур ғына итеп беҙгә бүләккә шундай нәмә бирҙеләр, башҡортса шрифтлы планшеттар.
ошону алып барабыз. Мында хикенден ашу тавыш, хүддер, 40-тан ашу шигыр һәм йырлар бар. Бул балаларга бул ни үчүн керек? Һәм балаларда ошо заманча технологиялар ярдәмендә үзебезнең милли рухты, милли фикерде, милли тарихты һеңдерергә кирәк. Мин мәсәлән шул Акбудатта максат дип куйдым, безнең бunda балаларга уендар булһынмы, я булмаһа нинди дә булһа кроссворд булһынмы, бер нимә генә булһа, бөтәһендә лә милли бер элемент салырга. Мәсәлән, шул милли кием курслыктары бирә башлады. Бу безнең төньяк көнбайыш башкортлары киеме. Безнең ул киемдәр күп бит инде. Һәм ошоннан бигрәк тә бик файдаланды, аны бик яратып, тартып алып бөттеләр. Алла бирһә, киләһе Майханны өлгөртүрбез, Мәрьям Сабирянны бәләкәй Мәрьям менән бирәбез. Шәхес Хәмид, Салават Хәмидуллин ултыра, Салават районыннан малай, Салават Вахитов. Һәм һәр районның үзенең билдәле шәхесләре бар бит. Безнең ошо заманда яшәгән билдәле шәхес менән бергә шул бәләкәс башкортты биреп, буындар бәйләнешендә булдырырга дигән максат инде. Басмалар аша һәм басма ул кагыз вариант булһа, без бөтә ердә лә барак булат. Мәсәлән, ВКонтакте булганмы, Инстаграм булганмы, Фейсбук булганмы, Одноклассники. Хәтта TikTokта ла мин теркәп куйдым. Балаларның кызык нәмәләрен улар уйнаймы, анда бер тәтешлән бер малай ебәрде, үзенең исе итеп үрдәкләр көткәнендә яйкыны. Кызык бит балалар. Һәм безгә бала үзе нәмәшә бесәймән уйный икән, шул видеолар кызык. Шигырь һөйләйме, йырлаймы, булар бөтәһе лә безгә кызык. Бunda без сәнгати күзлектә генә карамайбыз. Иң мөһиме бала үзенең дөньяһы хакында һөйләй. Әмма башкортса һөйләйме, башкорт телен теләһә кайда һөйләшендә һөйләйме. Бүген бит инде безнең килеп сыкты. Дәүләкән бундай бит. Әлшәй, Кырмыскалы, бу райондар бит әле берәһе лә безнең әдәби башкорт телендә һөйләшмәй, шулай бит. Бу Димкарыгыл һөйләше һәм әмма без балалардан әдәби телне белергә талап иткән кебек, үзенең һөйләштәрен белһәләр дә һис зыян түгел. Шуңа күрә без сайтта шу конкурсларда куябыз бит инде. Мотлак әдәби тел белегез дигән талап юк. Иң беренче, иң мөһиме шу башкортса белһендер, белергә тырышсындар. Мәсәлән, һәм үземне бер кызыксына астым. Шунда килгәс, бактыйһың, Рәсәй төбәгендә Акбудат бөтенләй алдырылмай икән. Бәлки киләһе елдан шуны эшләп булыр. Әле бөтә хаттар яздык инде. Мин хайран калдым, нисек итеп ул Рәсәй төбәгендә үзегез беләгез, нисәмә безнең бәләкәс башкортлары яшәй. Һәм улар бүгенге көндә журналда алдыралар, хәзер яңа елдан алдыра башладылар. 200-гә якын экземпляр. Без аны ошо яңа оештырган икытсылар бар бит, тарихи мәдәни үзәктәр. Шулар аша эшләнек. Ата-әсәләр сыга. Уларга ай хайын шулай почтага барып басып, үземнең исемгә алдырам да редакциягә, шуларга адресны җибәреп торам. Нисек тә булһа, без бәйләнеште урнаштырырга тиешбез. Конкурсларда шулай ук Силәбе, Харутта, Орынбур балалары катнаша. Безнең үзегез беләһез бит, бул ханды без Пермь өлкәһе балалары өчен аерым эшләдек, Гайна диалектында. Уны барып исем туенда үткәрдек. Һәм бул шулай ук мөһим. Ошо журналды көтеп алган безнең бәләкәс башкортларыбыз бар, унда ошо һөйләшкән. Һәм без милли матбугат аша, милли матбугаттың социаль сетьләрдәге сайттар аша балалар шулай ук милли рух тәрбияләргә тиешбез. Һәм әлеге бәләкәс башкорттың ата-әсәгә килеп сыга, бер 90 елларда туган. Кайбер мәгълүматлар хәтта ата-әсәләрнең үзләре өчен. Безнең журналның 70% хүрәттән тора. Бала хәтта аны укый белмәүе лә ихтимал. Әмма ошоны укып, ата-әсәһе уган нимәләр һөйләй икән, ошо хүрәттәрне карап, ашларды карап, нәмәләрдер аңлай икән. Мин хәтта рәссамнарга әйткәнмен, мин белмәйм, мин үз сәнгатемдә башкорт рухын бирә беләм. Хүрәттә ул нисек булган һез бирергә тиешсез. Чөнки ул художник. Нисек халына ул баланың аңына башкортлыкты, миллилекте бирү. Чөнки бала ошоны күреп кайда шаккатырга тиеш түгел. Ошо, мәсәлән, миндә дә булһа, ошо милли киемдә булһынмы, тора безнең тора Исмагыйль Тасимов тора. Безнең Санкт-Петербургтагы Тау институтына нигез салган кеше. Һәм ошоны Азамат Гариповтың хүрәте. Ул Рәмия Гайның улы, кесе улы, безнең рәссамнарыбыздан берсе. Ошо хүрәттәр ашала баланың аңына миллилекте халу максатын куябыз. Һәм мин бундагы ата-әсәләрнең бөтәһен дә һорайм, әгәр бергәләп ул ниндидер бер Акбудат журналының я булмаһа, ошо редакция коллективының максаты түгел, ул безнең дөймеш. Ошо бөтен башкортлар курултайы. Безнең һәрбер проектыбыз бергә эшләбез курултай менән. Конкурсларда бергә оештырабыз. Ата-әсәләр комиссияһе, Аллага шөкер, мин ситтә лә йөрим, һәм мин Суаш коллегалардан
Татарстандан бuna ишеткәнем бар. Бuna ана вакыт Русландар барып култамгаларды Мәскәүгә әйтте бит. Уна шул вакытта безнең күрше республикалар бик таң калган икән. Уларда бер караң интернетта бик күп кыскыралар бит инде. Әмма култамгалар һаны улай булмаган. Култамгалар бөтенләй онда юк ул кайбер төбәкләрдә. Безнең ата-әсәләр йыелышып үз фикерен шул вакытта әйтеп, бuna һәм нигезле итеп егетләр юрист бит инде. Хукук яктан нигезләп әйтә белүе зур мактауга лаек сынап тегәр. Рәхмәт, менә шу комиссияның булуы үзе бер шундай ышанычты арттыра. Чөнки ата-әсәләр бuna үзәктән шулай дип тәкъдим иттеләр бит, шулай яшәйек тә торыйк дип калманы. Гариза язырга теләмәгән ата-әсәләр күпме булды. Уларга аңлату эше алып бардылар. Бuna замана талаптары шулай, федераль дәүләт стандарттары шулай. Бuna шулай эшләргә кирәк дип. Һәм бу комиссияның булуы һәм унда мин уйлайм, Эльвира Митина тыңлап утыр, 24 сәгать тәүлегенә мөгаен ул на связи итеп бер кешенең дә һорауын җавапсыз калдырмайсак, без үзебездә шулай ук Акбулат журнал телефондарыбыз, кесә телефондары хәтта журналга куелган, теләһә кайһы вакыт шылтыратып һорауыгызды бирергә, я булмаса балаларның эшләрен җибәрергә. Бuna бигрәк тә мине видеолар кызыксындыра, балаларның аудиолары, чөнки унда баланың күренә шул тап телде нисек белгәне. Без менә борт конкурслар эшләп каранык, анда Бөек Башкортстаным дип 4 яшьлек бала шигырь язып биргән, мин шунда ук аңланым инде. Молодец, тәрбиясе я ата-әзәт. 4 яшьлек бала бер касан да Бөек Башкортстаным дип хәбәр һөйләмәй бит инде. Менә видео конкурста баланың нисек телде белгәне һәм нисек тырышып ятканы, телде белергә тырышып ятканы һәм нисек үзенең фикерен, тойгын халып шигырь һөйләгәне күренеп тора инде. Шул һораударыгыз булса, менә чатта языгыз, я булмаса журналда телефон бар, адреслар бар, электрон почталары. Без һәр вакыт асык, эшләргә әзербез, чөнки максатыбыз бер напта 21 Булат Толпарына, Акбулат Толпары менән килеп ингән башкорт халкы, ала берһә, мин уйлыйм инде, киләсәккә лә үзенең максатларын артылыр дип. Рәхмәт. Рәхмәт, Лайсах Шымгыда. Снапта Лайсах Шымгы безгә күп мәгълүмат бирде ата-әсәләр барыгызга ла. Һәм инде моны урындарда ла кемдер ата-әсәләр комитетында торган хәлдә лә, тормаган хәлдә лә Акбулат менән бергә берлектә эшләһәгез, был инде киләсәккә зур ярдәм, зур өлеш була бит инде. Һәм кем эшләячәк, бuna ата-әсәләр комитетында максат итеп куябыз инде. Киләһе елга Акбулатка күбрәк язылырга дигән, күбрәк данамны язылырга дигән максат куясакбыз һәм шул мәктәптәрдә шул максатты урынны иткергә кирәк. Артабан инде без шулай ук хәзер менән барыбыз да без беләбез, безнең бит инде Мәгариф министрлыгының ярдәме менән улар инде бөтә мөмкин тиклегендә, мөмкин булмаганда туган телдә һаклап калу өчен милли мәгариф идаралыгы, уның эргәһендәге милли мәгариф бүлеге бөтәһендә эшләй, унда бик матур зур команда халыкка хукуктарын, мөмкинлекләрен yetkirеп тора һәм менә шул әгәр дә кемдәргәдер бу мәгълүматлар барып җитмәгән икән, кемдер аңламаган икән, хәзер менә шул милли мәгариф идаралыгының милли мәгариф бүлеге начальнигы Сафиуллина Розалия Рәсих кызына һүз бирәбез. Шулай ук бик ентекле итеп һөйләй, мәгълүматты рәхмәт итеп тыңлагыз. Хәерле көн, хөрмәтле ата-әсәләр, коллегалар, укытучылар, мәктәп директорлары. Башкортстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгына яшь кына туган телдә укыту, өйрәнү мәсьәләләре буенча сораулар килә һәм шул сорауларга мин берничә тиклем аныклык индереп китәргә теләйм. Россия Федерациясының мәгариф турысындагы федераль законга ярашлы, Россиядә яшәгән һәрбер граждан үзенең туган телендә белем алырга, туган телләрен өйрәнергә һәм республикаларның дәүләт телләре булып торган телдәге өйрәнүгә хукугы бар. Бұл 14 статьяла шулай итеп язылган. Ошол сорауларга әзрәк аныклык индереп китү кирәк дип уйлыйм. Бұл статьяла күрһәтелүенчә Россия Федерация халыкларының туган теле дип саналган телләр турында бара. Демәк, шуларның икәбендә башкорт теленә һәм безнең республикага туган тел буларак 14 тел өйрәнелә. Һәрбер халыктың, безнең илдә яшәгән һәрбер халыктың үзенең туган телендә белем алырга һәм ошо телдәге өйрәнүгә хукугы бар дигәндә аңлатыла. Безнең закондарга ярашлы белем бирү беренче кимәлдән тора. Бул балалар баксаһы, мәктәпкәсе белем бирү дип атала. Башлангыч классларда белем алу уровень начального общего образования, башлангыч кимәл
һәм урта класстарда белем алу 5-9 класстар, 10 класстар сыгарылыш класстары. Менә ошо законга ярашлы балалар баксаһынан башлап туган телдә укытырга һәм тәрбия бирергә мөмкин. Шулай ук башлангыч класстарда һәм урта класстарда туган телдә белем алырга мөмкин. Бұл нисек күнеңдә тула. Иң беренче законга ярашлы ата-әсәләр, укучыларның законлы вәкилләре, кайбердә ата-әсәләре булмаган, бәлки олатайлары, өләсәйләре, тугандары караган вакытта тәрбиягә улар тарафынан мәктәп директоры исеменә гаризалар кабул ителә. Бұл беренчесеннән һәм икенчесеннән мәктәпкә килтергән вакытта шулай ук правила приема дигән мәктәпкә кабул итү буенча кагыйдәләргә ярашлы гариза язган вакытта ата-әсә шунда күрһәтә ниндәй туган телде һәм ниндәй телләрдә уның балалары өйрәнәсәк. Тимәк, балалар баксаһында ла мөмкин туган тел төркемдәрен асырга, мәктәптә укыган вакытта ла төркемдәр яки класстар асырга мөмкин. Һәм гомумән әйткәндә закон буенча класстар төркемдәренә түгел, хәтта махсус уку йортларында асырга мөмкин. Бында инде күнеңдә тула милли мәктәптәр ошо телдә белем биргән, тулыгынча тәрбия биргән мәктәптәрдә һәм балалар баксаларында асырга мөмкин. Тимәк, мәгариф системаһы төбәтәбез ошо ата-әсәләрнең теләген исәпкә алып, ошо безнең илнең гражданнарының хукугын тормышка ашыру өчен мәктәптәр, класстар һәм төркемдәр асырга бурычлы. Туган телдә укыту мәсьәләсенә килгән вакытта бында инде тик башкорт телен яки татар телен яки мари суаш урмур телен генә түгел, уку гына түгел, телне генә өйрәнү түгел, ошо телдә белем алу һәм тәрбия алу турында бара. Бәлки күптәрегез һеҙҙең шулай ук башҡорт мәктәптәрендә уҡығанһығыҙҙыр, йәки милли мәктәптә уҡығанһығыҙҙыр. Бөгөнгө көндә закон буйынса әлбиттә бындай белем биреү системаһына күп кенә үҙгәрештәр индерелде һәм ҡасандыр беҙ уҡыған тулыһынса бөтә предметтар тик башҡорт телендә генә булған мәктәптәр ҡыҙғанысҡа ҡаршы бөгөнгө көндә юҡ тип әйтһәң дә була, сөнки белем биреүҙең системаһы икенсе төрлө. Беҙҙең балалар бөгөнгө көндә сығарылыш имтихандарын тапшыралар, тикшереү диагностик эштәрен үтәләр һәм улар күбенсә рус телендә. Ләкин был закон буйынса һеҙҙең туган телдә белем алырға хоҡуғығыҙ бар икән, мәғариф системаһы бының өсөн дә шарттар булдырырға тейешле. Бында инде күҙеңдә тотола, мәҫәлән, балалар баҡсаһын алған ваҡытта, унда балалар әле имтихан бирмәйҙәр. Әлбиттә, унда йөрөгән ваҡытта төркөмдәрҙе шундай итеп комплектовать итергә мөмкин, асырға мөмкин, һәм балалар үҙҙәренең телендә, туған телендә иркен аралашып, ғаиләле нисек һөйләшәләр, балалар баҡсаларында шулай һөйләшә алалар һәм дауам итәләр. Мәктәпкә килгән ваҡытта башланғыс класста әле беҙ егет дип уйламайбыҙ, шулай бит. Әлбиттә, бала яйлап рус теленә шулай килергә тейеш. Бөгөнгө көндә рус телен, хатта ФГОС буйынса бер нисә сит телде лә яҡшы белеү талап ителә. Беҙ бөгөн ғөмүмән әйткәндә шундай йәмғиәттә йәшәйбеҙ, бер генә халыҡ йәки бер генә тел түгел, беҙ күп милләтле республика, күп телле республика, күп телле ил тип әйтәйек. Рәсәйҙә һеҙ беләһегеҙ, бик күп халыҡтар йәшәй. Һәм шул яҡтан ҡараған ваҡытта беҙ тик үҙебеҙҙең телдә генә белем ала алмайбыҙ. Бында туған телдә лә белем алабыҙ, рус телендә лә предметтарҙы уҡыйбыҙ, хатта сит телдә лә бөгөнгө көндә закон буйынса белем алыу хоҡуғы бар. Тимәк, шул яҡтан ҡарағанда бер нисә уҡыу предметін тип әйтәйек, беҙ туған телдә уҡытыуҙы ойоштора алабыҙ. Бына инде ниндәй предметтар икән, шулай уҡ ата-әсә мәктәп менән бергә хәл итә. Һәм әгәр дә уҡытыусы булһа, мәҫәлән, һеҙ туған яҡты өйрәнеү дәресен, тирәк мөхитте өйрәнеү дәресен, окружающий мир төбәк, башҡорт телендә уҡырға теләйһегеҙ икән, уҡытыусы башҡорт телен беләме, башҡорт телендә дәресте үткәрә аламы, дәреслектәр бармы, һәм башҡа бик күп шарттарға ҡарарға мөмкин. Йәки математиканы башҡорт телендә, йәки физиканы башҡорт телендә. Бына шундай уның шарттарҙың булыуы мөһим. Шул уҡ ваҡытта, тип әйтәйек, федераль дәүләт белем биреү стандарттарына ярашлы уҡыу материалының нисәлер проценты региональ компоненты, төбәк компоненттың күҙеңдә тоторға тейеш. Мәҫәлән, башланғыс класста уҡыйбыҙ икән, шул хатта рус телен уҡыйбыҙ икән, 100%-ың 20% тип әйтәйек. Тимәк, 5тән 1 өлөшөндә рус телендә, мәҫәлән, Башҡортостандағы тыуып үҫкән рус шағирҙарын, языусыларын үтергә мөмкин, әҙәбиәт буйынса. Мәҫәлән, математиканы алабыҙ икән, 20% шул 5тән 1 өлөшөндә тип әйтәйек, ерле материалды ҡулланырға мөмкин. Йәки шул заданияларҙы дәрестең өлөшөндә башҡорт телендә алып барырға мөмкин. Әгәр урта класстарҙа алды һинәк, ул 30%-ҡа тиклем уҡыу материалы, тимәк, 3тән 1 өлөшөн
ошо тилде алып барырга мүмкүн. Агар да инде 10-11 класстарда кудумунда 40%га теклем төбөк компонентин тормушка ашырырга мүмкүн. Демек, федераль дәүләт билим берүү стандарттары һәр бер региондун үтсәңлектәрен, милли үтсәңлектәрен, төбәк үтсәңлектәрен исәпкә алырга мөмкинлек бирә. Демәк, һәр бер предметта, мәсәлән, тарихты укыйбыз икән, история России тибез. Шуның исендә бит Башкортстан тарихын үтәләбез. Географияны өйрәнәбез икән, шуның исендә Башкортстан географиясы турында үтсәңлектәр исәпкә алып, материалны өйрәнәбез. Гомумән әйткәндә, һәр бер уку предметының исендә, материал нигезендә ерле компонентты исәпкә алырга мөмкин. Һәм буның өчен бернинди дә каршылыктар юк, ниндидер махсус рөхсәт кирәкмәй. Һәм гомумән әйткәндә стандартта билгеләнгән икән, бүгенге көндә интернет киң таралган вакытта, куллану өчен, өйрәнү өчен бик күп сыгынактар булган вакытта, укытучыга дәрескә үзенең материалларын төрләндерү, өстәү өчен бернинди дә каршылыктар юк. Мәгариф министрлыгы үзенең ягыннан шулай ярдәм итәргә әзер, чөнки безнең тарафтан ел һайын ошо төрле телдәрде, терминдәрде аңлаткан хөдлекләр баштырыла. Мәсәлән, без зоология буенча, химия буенча терминдәрде русча һәм башка телләрендә сыгардык. Педагогик терминдәрде сыгардык, медицина терминдәрен һәм ел һайын шундай хөдлекләр безнең сыгып килә һәм мәктәпләргә yetkерелеп тора. Бу укытучыга ярдәм өчен эшләнә бит инде. Шулай ук махсус уку кулланмаларын сыгырабыз һәм методик рекомендациялар әзерләйбез. Бүгенге көндә менә мин әйтеп киткән система ул билингваль укыту системасына нигезләнә. Без хәтта республикалы яңа юнәлеш башлап тора, полилингваль укыту. Демәк, дәресте бер генә телдә түгел, 1, 2, 3 телдә алып бару. Дәрестең өлешен төрлесе алып бару. Укучылар бер телдән икенче телгә җиңел күчсеннәр һәм аларның фикерләре туган телдә дә, рус телендә дә, хәтта ниндидер кимәлдә инглиз телендә дә яхшы формалашкан өчен бик күп эшләр эшләнә дип әйтергә теләйм. Мына Розалия Рашидовнаның тулырак интервьюһын безнең сәхифәнән карап алабыз. Генетола Спилучтың тоже шулай ук безнең сәхифәләр тулыгынча карарга була. Турак мәгълүматында бар. Безнең төркемгә кушылыгыз һәм унда безнең эшләрдә һәм үзегезгә файдалы мәгълүматты алып бара аласыз. Алырһығыз дип ышанып калабыз инде. Һәм һеҙҙең менән хәҙер фекер алышырға һәм һеҙҙең менән әҙерәк аралашырға чат аша булһа ла, үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе ошондай осрашыуҙа һеҙгә файдаһы булдымы? Үҙегеҙгә ниндейҙер яңы фекерҙәр һәм яңы мәғлүмәт ала алдығыҙмы? Һәм ошондай осрашыуҙар кәрәк булырмы икән тип һеҙгә һорау ҡуябыҙ һәм обратная связь тип әйтәйек инде. Обратная связь булһын өсөн һеҙгә ошо чатта плюсиктар ҡуйып сығырға һорайбыҙ инде. Мөмкин тиклем. Плюсиктар я минусы. Риза булмаһағыҙ, беҙҙең осрашыу менән ҡәнәғәт булмаһағыҙ, әлбиттә минус ҡуйып, үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе яҙалағыҙ. Я плюсик ҡуйып, беҙҙең ошо осрашыу менән ҡәнәғәтләндергәнегеҙҙе белдерә алағыҙ инде. Һәм чаттарда әүҙем ҡатнашыуығыҙ күренеп тора инде. Продвинутый родители тип әйтәйек инде. Сөнки ингәс уҡта һеҙ бөтәгеҙ ҙә чатҡа үҙегеҙҙе представлять итеп дигәндәй сыҡтығыҙ, ҡатнаштығыҙ. Шуға һеҙ шәпһегеҙ. Афарин ата-әсәләр килеп сыҡтығыҙ. Шуға беҙ хәҙер һөйләшеп алайыҡ мына ошондай осорҙо. Мына Архангель районында, Благовар районы, Дәүләкән, Ҡырмыҫҡалы, Нуриман райондары. Ошонда бөтәһе лә бармы? Райондарда һеҙҙең хәлдәр нисек икән? Мына йә яҙып, йә ҡул күтәреп беҙгә әйтеп китә алаһығыҙ. Мына һеҙҙең аҫта анда реакция тигән смайлик бар. Шунда йә ҡул күтәрергә була, йә анда ниндейҙер үҙегеҙҙең ҡарашығыҙҙы, анда шунда ярашлы смайликты табып алып, беҙгә күрәтә алағыҙ инде. Мына Разина ханым ҡул күтәрә.
Микрофонығыҙҙы һәм видеоғыҙҙы ҡабыҙып һөйләһәгеҙ, бик һәйбәт булыр ине. Рәхим итегеҙ, Рәзинә. Дөрөҫ әйтәме исемегеҙҙе? Килеп сыҡмаймы? Видеоғыҙҙы ҡабыҙһағыҙ һәйбәт булыр ине. Ралина Галиевамы? Дөрөҫ әйттемме? Килеп сыҡмаймы? Батырша, нисек ҡабыҙа алмайҙармы микрофондарын? Һаумыһығыҙ, хәйерле кис. Видеоғыҙҙы, юҡмы видеоғыҙ? Хәйерле кис, күрмәйе, ишетелә. Тыңлайбыҙ. Беҙ һеҙҙең һөйләшеү бик оҡшаны. Беҙ өйҙә үҙебеҙ башҡорт телендә һөйләшәбеҙ. Беҙ башҡорттар тигәндәй. Мин үҙем тыуымыштан Миәкә районынан, менә Ҡырмыҫҡалы районында торам. Хәҙер 18 йыл, беҙҙең 4 балабыҙ бар. Өйҙә беҙ башҡорт телендә һөйләшәбеҙ. Аллаға шөкөр, ҡыҙым да, уғым да башҡорт теленән әйбәт, яҡшы неләргә уҡыйҙар, билдәләргә, төрлө неләрҙә ҡатнашалар. Һәм менә ошо әңгәмәне тыңлап, мин хуплайым, дөрөҫ, башҡорт телен юғалтмаҫҡа инде үҙебеҙҙең әсәт телен. Шул. Һәр Аллаға ышанған кебек уларҙан исемдәр ҡуштырҙыҡ. Мосолман үҙебеҙҙең йолаларҙы үтәп тигәндәй. Шул инде бүтән рәхмәт. Ниндәй ауылдан Ҡырмыҫҡалынан? Беҙ Ҡырмыҫҡалы районы Мөҡсин ауылынан. Анда балалар баҡсаһы бармы? Балалар баҡсаһы ҡыҙғанысҡа ҡаршы юҡ. Менә Бишауылға беҙҙең 6 километр беҙҙең ауылдан автобус йөрөтә балаларҙы уҡырға. Мәктәпте, бәләкәй башланғыс мәктәпте бикләгәндәр ине бит инде. Шунан һуң балалар шунда уҡып йөрөйҙәр. Менә быйыл микән асырҙар микән, балалар баҡсаһы асырға ниәтләйҙәр. Мәктәптең бер өлөшөндә эшләгәндәр инде. Әле пока асылмаған әле. Күп булһа, башҡорт төркөмөн талап итәгеҙме? Нисек булыр икән? Шулай иттербеҙ тибеҙ, сөнки беҙҙең ауылда, Бишауылда ла башҡорттар ғына йәшәй. Башҡорт балалар баҡсаһы булыр тип өмөтләнәбеҙ. Мына балалар баҡсаһы булған хәлдә лә, менә ҡайһы ваҡыт исемен балалар баҡсаһы тиҙәр ҙә, группа рус телендә бара. Ҡайһы ваҡыт шундай хәлдәр, осраҡтар бар. Ул ғөмүмән дөрөҫ түгел. Сөнки методик яҡтан тәржемә итеп алыныла һәм башҡортса алып барырға тәрбиәне һәм башҡорт телен өйрәнергә мөмкинселек талап итергә була, мөмкинселек таптырырға була. Менә беҙ унда тоторбоҙ инде, күҙең унда тоторбоҙ тип уйлайым. Мына беҙҙең Ҡырмыҫҡалы районында Лилиә эшләп килә. Мына әүҙем ата-әсәләрҙе эргәһенә ярҙамға ҡушылырға тәҡдим итәбеҙ һәм беҙҙең рәткә торорға тип әйтәбеҙ инде. Мына беҙҙең ата-әсәләрҙең йыйыу маҡсаты шул, бергәләшергә, төҙөмләшергә. Мин ризамын үҙем. Лилиә яҙып алағыҙ, һеҙ контактына алмашынығыҙ ул. Беҙгә Лилиә чатҡа яҙҙы үҙенең телефон яҙып, бергә чатты асып ҡарарһығыҙ һәм уның менән бәйләнешкә сығып. Минең телефон шулай уҡ беҙҙең ата-әсәләр комиссияһында бар, ул WhatsApp-та беҙҙең ата-әсәләр комиссия шул минең телефонға теркәтелгән. Шул телефонды яҙып, мин дә хәҙер яҙып ебәрермен, ҡушылығыҙ һәм шылтыратып бешегеҙ. Уңыштар һеҙгә артабанда башҡортса балаларығыҙ менән һөйләшеп, башҡорт балалары үҫтерергә һәм башҡорт, Алла бирһә, башҡорт килен алып, башҡорт кейәү алып ултырырға яҙһын. Амин. Бер улым, 3 ҡыҙым бар, Аллаға шөкөр, рәхмәт. Шулай уңыштар. Альбина, фамилия күренмәй. Альбина Бадретдинова. Миңә күренмәй фамилиялары шуға.
Альбина Бадридинова, бәйләнешкә сығаһығыҙмы? Ҡайһы райондан һеҙ әйтегеҙ бәле? Микрофонын ҡабыҙып алып китә алмаймы? Әйтәм, Ҡырмыҫҡалы районы тигәс, Эльвира Митин-ҡыҙы бына беҙҙең ата-әсәләр комиссияһына Ҡырмыҫҡалы районынан Алачева Гөлсәсәк Сәлих ҡыҙын тәҡдим итәләр. Алачева бар микән, Гөлсәсәк Сәлих ҡыҙы? Алачева. Бармы? Сығып күренегеҙ әле. Сығып күренегеҙ әле, зинһар. Гөлсәсәк Сәлих ҡыҙы. Микрофоны ҡабыҙылмаған ахыры. Микрофонды ҡабыҙҙымы? Булды. Хәйерле кис. Мин даирәгә эсендә эшләйем оҙаҡ йылдар, 20 йылға яҡын. Әлеге көндә матбуғат бүлеге мөдире булып 20 йыл тәржемәсе булып эшләнем. Әлеге бүгенге осрашу бик оҡшаны, бик фәһемле. Был тураһында гәзиттә лә яҙырбыҙ дип уйлайым мәҡәлә. Беҙҙә башҡорт ауылдары күп, башҡортса һөйләшергә теләгән балалар бар. Башҡортса мәктәптәрҙә, балалар баҡсаларында, мәҙәниәт йорттарында бик күп саралар үткәрелеп килә. Унда ҡатнашалар. Беҙ үҙебеҙ дә конкурстар ойошторабыҙ, бәйгеләр. Унда видеолар, шиғырҙар менән сығыш яһаусылар күп, конкурста ҡатнашыусылар. Әлеге көндә атайым тураһында 20 февралгә конкурс ойошторҙоҡ. Минең рәхмәт атайым дип бик күптәр иншалар яҙҙылар мәктәптәрҙән башҡорт телендә. Шуларҙы әйтеп үткем килә. Аҡбуҙат журналының мөхәррире Лариса Хашим ҡыҙының һөйләгәндәре тоже бик фәһемле булды. Яҙылыусылар булыр дип уйлайым беҙҙең арала. Рәхмәт, Рутип. Ҡырмыҫҡалы артағы бармы? Теләүселәр, күҙәйтеүселәр? Юрамитсина дауам итәйекме? Дәүләкән районынан Курманова тип кенә бирҙеләр беҙгә ҡоролтай рәйесе. Курманова бар микән бәйләнештә? Ҡырмыҫҡалынан китергә уйланыҡмы, Лилия ҡулын күтәргән Юлдашбаева, ул беҙҙең Ҡырмыҫҡалынан әүҙем эшләп килгән әсә беҙҙең. Хәйерле көн, дуҫтар, һеҙгә ошондай матур бәйләнеш үткәреү өсөн ҙур рәхмәтемде әйтеп үтәһем килә. Һәм, әлбиттә, бына Ҡырмыҫҡалы районында үҙебеҙҙең, мин бит үҙем Ҡырмыҫҡалы районында башҡорт теле уҡытыусыһы булып эшләйем. Һәм бына ошондай һандарҙы күреп, бер аҙ эсем бошто. Шуға күрә проблемаларҙы саҡ ҡына күтәрмәй булмайҙыр тип әйтәйем. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы башҡа райондарҙа ундай күренеш бар микән? Беҙҙең районда башҡорт мәктәбенән күскән балалар икенсе мәктәпкә күсһәләр, нишәптер уларға башҡорт телен өйрәнеү форсаты булмай торған ине. Бына беҙ былтыр пандемия алдынан шундай бер мәктәпте асыҡланыҡ. Ул Яңы Ҡыйышҡы мәктәбенә үтәгән ауылынан башҡорт балалары күскәндән һуң, ни өсөндөр Ҡоран мәктәбенә барғанда, Яңы Ҡыйышҡы мәктәбенә барғанда, уларҙан башҡорт теле ғаризаларына урынына татар телен өйрәтә башлағандар. Бына Илмира Анвар ҡыҙы, әгәр ҙә бөгөн бәйләнештә булһа, ошо һорауҙы бирәһем килә. Шунан һуң беҙҙең тағын бер ҙур һорау ҡала килә бит инде йылдан-йыл. Бер Ҡырмыҫҡалы үҙәгендә булһа ла гимназия асыу, төп башҡорт гимназияһы. Сөнки бүгенге көндә бөтөн мәктәптәрҙә устафтары буйынса рус мәктәптәре булып һаналыуы бер кемгә лә сер түгелдер. Бына ошондай һорауҙарҙы ҡарап үтһәгеҙ, бик рәхмәтле булыр инем. Рәхмәт. Лилия, бына ысынлап та кемдер анда не
Hürmetli Atasel, mikrofonlarınızı hündürhəgəd. Bunda fon yaxından anibiri. Sınıfta Ataseller komiteti ne için tüdüle? Buna köp rayonlarda buna şulay bitindi. Eğer de hazır optimizasiya arkasında tibet evlerinde belki avullarda mektepler yapılıp, onda başlangıç mekteplerden turup kala, orta ölüşteki klaslar ikinci mektepke küsse, onda Rus dilini koy başlaydılar bitindi. Buna bayağına bir çatta yalı var yine. Bunda yılışlarga Atasel direktorlardı, начальниктарды сакырыга деген тәкъдим булган бит инде. Уларның урыны икенче урында дип әйтәм инде. Уларның ултырып һөйләшә торган урындары икенче урында. Өстәрәк һәм главалар арасында һәм улар әбенә безгә инде хукук бирелә Атасellәргә һәм җәмәгать оешмаларына үзебезнең хукуктарны аерым язып, бuna ошол безнең җитәкчеләребезгә yetkерә дигән хукук бирелә. Улар менән бергә бер елшак бит инде уларның диктовкаһын буенча гына эшләячәкбез. Шуңа күрә без уларның урыны монда түгел. Безнең әле безнең арабызда әле курултай җитәкчеләре райондардагы һәм методистлар, чөнки улар бөтә мәгълүматты улар иялар һәм улар анализ яһайлар бит инде. Һәм шулай ук без ни өчен урындардан мәгълүматларны иябез, чөнки Илбарамсен әйтеп yetkirmeli ahra sakın aytıp bitmedik. Biz sentyabr aylarında, avgust aylarında, sentyabr başı bulur miken Respublika Ataseller forumu yığınabız, uyuşturğayınabız indi. Onda indi şu rayonlardan Ataseller komitetlari yetakçilari kelip, ona şu әлеге барган йылыштардан сыккан протоколларды дип әйтәбез, мөмкинчеклек булган үдебезнең талаптарды ошо форумда решение һәйт сыгарып һәм өстәге җитәкчеләргә yetkереп, бuna тормышка ашырга дигән максат куелган. Шуңа күрә безнең арада әле җитәкчеләр юк, ябай халык һәрберебез үдебез мәктәп авылларда, калаларда эшләй торган хораудар тора. Буны әле Лилия әйтеп киткән проблемалар сынапта зур проблема. Һәм инде һәрберебезнең кулыннан килә торган эш, һәр урындарда контрольдә тота торган эш. Шуңа күрә безгә инде урындарда лидерлар кирәк, ошо эште апарып yetkерә торган безнең җитәкчеләр, Атасellәр комитетының агзалары һәм рәисләре кирәк. Аңлаганһыгыздыр бит. Ул бөтен ошо Лилия әйтеп киткән буенча, гимназия буенча әлбәттә был һәйбәт фикер дип уйлайм инде үзем. Һәм тәкъдим итәм, моны хәзер ошында Кырмыскаланнан берничә ата-әсә бар бит инде. Комитет булдырып, курултай рәисен монда күрәм бит инде, Мира ханымды бергә утырып, хат язырга, мөрәҗәгать итәргә, иң алда барып әлбәттә һөйләшергә район бүлегендә һәм инде мөмкинчелектәр булар һәм нимә кирәк, анда утырып бергә хат язып, әлбәттә артабан култамгаларда йыйып алып барып тапшырырга була. Иң алда аны уртага салып һөйләшергә инде. Шуңа мына ата-әсәләрнең теге бер генә Лилия утырып әйткәндән булмай, мин генә утырып әйткәндән булмай, мына берничә ата-әсә йыелһа, артабан эштәр алып барһа, без осына сыгырбыз, еңербез, әлбәттә һәйбәт булыр дип уйлармын. Чөнки мына оптимизация менән ысын мәгънәһендә күп мәктәптәр ябылган. Ябылмаган хәлдә лә онда кайыр вакыт укытучылар да калмай, сыйфаты ла түбән укып килгәннәрнең мына гимназия булһа дигәндәй, башкорт гимназия һәм уга теркәлеп килгән филиалдар эшләп килһә, бик һәйбәт булыр ине дип шайтып уйлап калайык инде. Артабан китәйекме? Артабан безнең нинди район тагы кем? Лекен районнан әйтеп китүемчә Курманова дигән фамилиялы ата-әсәне безгә тәкъдим иткәннәр. Бында бәйләнештә микән? ГФ дип язылган. Туган санчып бирмәгәндер. Так, Дәүләкәннең курултай рәисе бәлки сыккандыр. Кем әйткән? Телефонлар. Belki
Дәүләкәндәр берәйһе барҙыр, ә үҙем теләүсе, һүҙ әйтеүсе, һүҙ алыусы. Дәүләкәнгә яңыраҡ ҡына барып ҡайттык, күрҙек. Нәзифа Юпна, һеҙ мындамы ул? Националь өйҙән. Нәзифа Юпна, юҡмы? Давлекановский тип яҙылған экранда күрәбеҙ бит инде. Так, Давлекәндәр. Так, Давлекәндәр әлегә. Дәүләкәндәр уйлай торһон, артабан китәйек. Bir район. Благовардан. Так, өндәшеүселәр юҡмы? Һеҙҙә проблемалар юҡмы, Благовардар? Так. Так, Ҡырмыҫҡалынан беҙгә Алачева Гөлсәсәк, яңғыш әйтәм хәҙер. Нуримандан Хайруллина Эльза Мөхәммәт Фаил улыбынан тәҡдим итәләр Ата-әсә комитеты рәйесе итеп. Һеҙ мында микән? Хайруллина. Так. Нуримандар. Ҡайҙа ул үткәндә Нуримандар? Уялмағыҙ. Мында беҙ үҙебеҙ уртаға һалып һөйләшә торған асыҡ һүҙҙәр, асыҡ ҡоралдар. Уялмағыҙ, әйтегеҙ, һөйләгеҙ. Шәрәфетдинова Дамира Минисламовна бар микән? Шәрәфетдинова. Башҡорт тел уҡытыусыһы. Так. Бадретдинова Резида Мирхайдаровна. Юҡтармы ни? Так. Так, Ахметьянов Булат Хабирович. Так, Харисова Алиса Амировна. Хәҙер мин список буйынса төшөп киттем мин хәҙер. Нуримандар, һеҙҙә эштәр барыһы ла һәйбәтме? Нисә өндәшмәй ултыраһығыҙ? Рәһәбеҙ һәйбәттер инде, бик яҡшы. Бирелгән цифралар буйынса, һандар буйынса Икелек ҡуям тип әйтегеҙ. Икелек ҡуйма торғоҙ. Һөйләмәй. Уның да мәктәптәге һымаҡ килеп сыҡты бит. Исемлек буйлап барлайбыҙ. Нуриман районда 5% ғына башҡорттар үҙ телен уҡыйҙар. Шуңа күрә һеҙҙә проблема булмай, беренсе дә булмай бит инде. Өндәшергә теләмәйһегеҙ. Бик тә бик оялһағыҙ, чатҡа яҙығыҙ. Чаттыла беҙ йыйып барабыҙ, күҙәтеп барабыҙ һәм яуаптар биреп барабыҙ. Күҙ уңында тотабыҙ. Методистары Зарима Зинуровна мында микән? Бәйләнештәме? Так. Бәйләнештә түгел. Минең ата-әсәләргә шундай һорауым бар. Мәрйәм апайҙың аңлатҡан видео дәрестәр бар бит. Ни өсөн бала бәләкәй сағынан башҡортса белергә тейеш тигән. Ул үҙе бит инде 5 балаһын да башҡортса белерлек итеп, белеп, шулай мәҙәниәткә хеҙмәт итерлек үҫтергән кеше. Шул видеоларҙы ҡарағандары бар микән ата-әсәләр? Сөнки ҡайһы бер ата-әсәләргә беҙҙең бит хатта быны аңлатырға кәрәк. Ни өсөн, нимәгә һуң ул балаға башҡорт теле тигеп фекер йөрөтә бит. Хәҙер беҙҙең хатта бына дәүләт имтихандарына инеп китеп, егалар буйынса балдар йыйып башҡорт теле белеү бөгөнгө көндә бына мөмкин тиклем
престижлы һәм башҡорт телен белеү һиңә башҡа 40-тан ашу башҡа төрки милләттәре менән дә аралашыуға юл асыу тураһында ла фекер еткерелергә тейеш бит инде бына ата-әсәләргә. Улар уны ысынлап та менә Мәрйәм апай бик ул фәһемле итеп менә эпостарға бәйләп, боронғо беҙҙең йолаларға бәйләп, тамырҙарыбыҙға бәйләп аңлата ул. Бына ни өсөн бына кескәй башҡорт туғас тында ул белергә тейешлеген башҡортса бына ата-әсәләр бына әле беҙ бит һөйләшәбеҙ. Был мин аңлайым бында әле ата-әсәләр балалар мәктәптә уҡыған, йә булмаһа балалар ҙурыраҡ йәштәге ата-әсәләрҙер моғайын да. Менә беҙҙең бит әле бәләкәс кенә башҡорттарыбыҙ бар. Менә улар тураһында да фекер йөрөткәндә Мәрйәм апайҙың шул дәрестәре бик фәһемле булыр ине. Уны хатта бәлки бына ата-әсәләр комиссияһы аша Эльвира Метиновна берәй төрлө бына бөтә чаттарға һалып итеп булмай микән? 54 районында ата-әсәләр комиссияһына һәм улар үҙҙәре районда тарата. Уны белергә тейештәр, сөнки һаман да шул һорау бара. Мәҫәлән, шәхсән минең өсөн балаларым белмәне рус телен, шунан руста белеп киттеләр бит инде. Улар хатта һорай торғайны, ни өсөн һуң ул сыныпта башҡорт теле тигән һымараҡ аптырап китәләр инде. Улар үҙҙәренән һорайҙар, ниңә һин башҡорт? Шунан һуң әлде минең Байрас Чехиянан ҡайтҡанда тура османылар Өфөгә. Чехиянан ҡайтҡанда Анталия аша остылар, алар бер тәүлек Төркиәлә йөрөнөләр. Һәм шунда ул командала бер бала ла белмәгән, башҡортса тураһында һүҙ юҡ инде, татарса белгән бала юҡ инде. Һәм шунда ҡайтып кергәс иң беренсе әйткән һүҙе булды: әсәй, ҙур рәхмәт, тине, мин башҡортса белгән өсөн, тине, мине Төркиәлә мин тәржемәсе булып бирҙең командама, тине. Миңә ҡалһа был унда мин башҡортса белгәс мин һөйләшәм, миңә тауарҙың хаҡын әйтеп биреп иттеләр. Төрөктәрҙең теге сауҙагәрлек нәмәһе бар бит. Улар был баланың мөслим тип ҡарап, мөслим, мосолман, башҡорт тип ҡарап, шундай мөнәсәбәт күрһәткән. Был әле бер факт ҡына. Ундай миҫалдар аҙым һайын осрап тора. Шуға балаларыбыҙға шул барыбер шул телгә булған мөнәсәбәтте тел менән һеңә бит бөтәһе лә. Мин хатта рөхсәт итһәгеҙ, бер нәмә яҙғайным теге балаңа тигән, шуны уҡып китергә теләйем менә. Башҡортса көйлә балаңа, бишектән һиңә моңдар, сабый саҡтан ишеткәнен ул ғүмер буйы тыңлар. Башҡортса өндәш балаңа, хәйерле көндәр телә. Әсәй башҡортса һөйләшһә, бала башҡортса белә. Атай башҡортса өндәшһә, бала аңлай үҙ халҡын. Бикләп ҡуйма мең йоҙаҡҡа ата-бабалар хаҡын. Әкиәт һөйлә балаңа, унда батырҙар еңә, яҡшылыҡ маяҡ булыуы, ул сабый саҡтан һиңә. Шәжәрә төҙө балаңа, ниндәй ҡеүәтле тамыр. Бер ҡауымдың варифтары бер-берен һәр саҡ таныр. Башҡортса ярат балаңды, һөйөп ал арҡаһынан. Бала наҙҙы һәр саҡ көтә, әсәһе, атаһынан. Башҡайынан да һыйпап ал, ул яратыуҙы тойһон. Мөхәббәтле был донъяла, йәненә һөйөү тулһын. Башҡортса өндәш балаңа. Рәхмәт. Рәхмәт. Әлбиттә, беҙ чаттар булдырырбыҙ тип уйлайбыҙ инде. Улар менән бәйләнешкә сығырбыҙ ата-әсәләр менән һәм үҙебеҙҙең сәхифәгә һалып барабыҙ. Ул Мәрйәм инәйҙең YouTube каналының һалпынмаларында ҡарап барабыҙ, күҙәтеп барабыҙ. Беҙҙең чатҡа сәхифәгә инеп ҡарай алабыҙ. 7-нче мәктәптә, беҙҙең Дәүләкәндәге 7-нче мәктәптә туған тел уҡытыу өсөн кабинеттар етмәүенә һалҡыналар. Башҡорт телен дәүләт телендә неурочкаға ебәргәйнеләр. Уҡытыусылар көрәшеп кире дәрескә ҡайтарҙы. Туған тел уҡытылмай. Бына бит. Әлбиттә, быны яҙып алабыҙ һәм һорайбыҙ артабан мөмкинселектәр таптырабыҙ. Беҙгә һәр бер башҡорт бала беҙгә ҡәҙерле. Һәр бер балара башҡорт балаһы башҡорт телен өйрәнергә тейеш, башҡорт телендә уҡырға тейеш. Беҙҙең тағы бер район ҡалды. Архангель районынан Сулейманова Альбина Ришат ҡыҙының кандидатураһын шулай уҡ ата-әсәләр комитеты рәйесе итеп тәҡдим итәләр. Альбина Ришат ҡыҙы сығып күренһә, бер-ике һүҙ әйтһә, бик әйбәт булыр ине. Сулейманова бармы? Бәйләнештә булмаһалар, шулай уҡ Эльвира Метиновна телефондарын алып, шулай уҡ общий чатҡа индербеҙ аларҙы бит. Әлбиттә, аҙағына тиклем ултырмауҙары ул дөрөҫ түгел, әлбиттә. Анан һорау бар ине.
Кырмыскаланан һорау бар ине тагы, мөмкинме? Мөмкин, тыңлайм. Ишетеләме? Ишетелә. Мен Кырмыскалы районынан Луиза Тельман кызы Миңләхмәтова. Мине беләләр инде, монда минең таныштарым ултыра. Минең шундый һорау ине. Бына 54 район бит инде. Шуның 54 район үзәге бар бит инде. Логик фикерләһәк. Бына шуның нисәһендә башкорт мәктәбе бар икән, минең һорауым шундый. 54 район үзәгенең нисәһендә башкорт мәктәбе бар ул? Кайсынан бирле шуның турында кызыксынам мин. Быны әлбиттә министрлыкка һорау бирергә кирәк, чөнки без ундай статистиканы алып бармайбыз. Мөмкин тиклем гимназиялар булган. Һез гимназияны әйтәгез менә башкорт телендә укыту. Гимназия гына түгел, ябай гына башкорт мәктәбе район үзәгендә һәрбер районда булырга тиеш дип исәпләйм. Шуңа күрә без бөтенләй гаризалар язып тормас инек. Менә мәсәлән башкорт мәктәбе район үзәгендә булһа, мин мәсәлән балаларымды шул мәктәпкә алып баргас, башкортча мине балаларымды укытыгыз дип гариза язып та мәшәкатьләнмәс идем. Әлбиттә укыту урыс телендә барган мәктәпләрдә гариза язабыз инде, яры оныһын язырбыз. Менә шундай закон булырга тиештер ул. Башкортстанда яшәгәс, һәрбер район үзәгендә башкорт мәктәбе булырга тиеш. Интернат булһа, тагы ла һәйбәтрәк булыр иде. Чөнки бына безнең иң акыллы балаларыбыз я Рамигариповтарга сыгып китәләр, я башка башкорт мәктәпләрендә Өфөгә, бөтен безнең бына шундый каймак өстендә, һөт өстенә каймак дигән балалар безнең Өфөгә китә. Бына шундый кызганыч хәл. Бына без Кырмыскалы районында ла 2 мәктәп төзергә кирәк. Үзәгендә 2 мәктәп бер сменалы укытуга күчерүсен. Бына безнең дәвахана артында бер мәктәп кирәк. Бына шундагы мәктәпте башкорт мәктәбе итеп асһалар, бигрәк әйбәт булыр иде. Ул интернат булып төзелһә, башка авылдардан да киләсәкләр, ул теге мәктәптәр укучылар саны буласак, уныһына бер шигемдә юк. Һәм тагыла бер мәктәп төзергә уйлыйлар бит инде, уныһын кайсан төзергә билдәһез. Безнең бит бер мәктәпте яптылар, әле 3 мәктәп ине, 2 мәктәпкә калды бит инде, авария хәлендә дип таптылар бер мәктәпте. Ул мәктәпте төзергә уйлыйлар, яңа төзелгән Газовиктар бистәһе ягындагы ердә. Бына 2 урында мәктәп кирәк. Дәвахана артындагы балалар йөри алмай ерак. Автобус әлбиттә йөрүтә, әмма иргәлә генә мәктәп булһа, бер 2 мәктәп кирәк гомумән. Тагыла. Бөтәһе 4 мәктәп кирәк буласак безнең район үзәгенә. Береһе башкорт мәктәбе булһа, бына бик атасылар рәхмәтләрен укып бетә алмас ине. Бына ни өчен бына шулай бездә төзелгән, Башкортстанда яшәп, без менә минем баламды укытыгыз инде башкортса дип, ни өчен менә мин башкорт ата-әсә буларак, ни өчен мин гариза язып ятырга тиешмен. Мин баламды башкорт мәктәбендә, башкорт балалар баксаһы турында үзле юк, бездә булмаясак та бер кайсында. Башкорт мәктәбе булһа, мин гариза язып ятмас идем, үземне мыскыл итеп. Безнең үзем бетте. Бына укытучылар турында әйтәһем килә тагыла. Безнең райондың бик шәп укытучылар эшләй безнең башкорт теле укытучылары. Һәрбере үзләренчә яңа методикалар белән укыта. Бына шул бөтен бына нисә укытучылар бар, шуларның араһынан матур дәреслектәр язучылар да бар. Безнең дәреслекләрне карарга кирәк яңадан. Ул дәреслектәр бит асып караһаң ис китә. Кайбер сүзләрнең тәрҗемәһен һорап языла. Хатта мин үзем дә белә алмыйм, үзем филолог буларак, үзем дә хатта кайберләрен хүзлектәр аша гына белеп була. Ул нинди дәреслек була һәм ул? Бына нинди талантлы укытучылар безнең районда. Һәрбереннән 1-2 материал алып, бер китап сыгарып та була. Бына яңадан китап, яңадан дәреслектәр кирәк. Ябайрак төзергә кирәк. Балаларны һөйләшергә өйрәтергә кирәк. Иң беренче әллә нинди сәүкә сыпсыкларны тәрҗемә итеп ятырга түгел, һаумыгыз, һау булыгыздан башлап өйрәтергә кирәк. Иң беренче һөйләшергә өйрәнергә тиеш балалар. Ысына безнең деградация китеп бара. Бына без
бына 79-70 еллардағы ата-әсәләр һөйләшәбез, әлбәттә, өйдә һөйләшәбез башкортча. Ә безнең балалар бит күбесенчә урысча җавап кайтара. Менә ян көймәй нимә эшләһен инде? Ул әлбәттә миңа да оят, бөтен ата-әсәләргә оят. Бына әмма бына төптән эшләнмәгәс, бер yerдә эшләнә, бер yerдә эшләнмәй. Улай эш алга бармаясак, күмәкләгән яу кайтарган дип юк кайтмагандар бит инде. Ул өстән килергә тиеш, өстән. Бына әйттеләр икән, һезгә менә тура юл, ак юл. Бер нимә эшләнә башлана, әлбәттә аяк салына, әлбәттә бөтен әйбергә аяк салына. Ни өчен шулай? Аңламыйм. Рәхмәт һезгә шундый конференция үткәргәнегез өчен. Луиза ханым, һеҙгә аңлатып китәһем килә. Был biz күренеүҙәр, беҙ мына 17-нче йылдан ошоның эсендә ҡаңғырып йөрөтәбеҙ. 17-нче йылдан ошоны күҙәтеп барабыҙ. Ул глобализация тигән мәғәнә бар. Глобализация, унификация народа. Ул өҫтән килә, ул өҫтән, это личностный фактор ул өҫтән. Улар бүгенге көндә мына национальный гимназия тигән мәғәнә закондарда юк. Әлеге көндә Лернатналар, мына депутаттар эш үҙҙәренсә әүҙелмәштерә башлагандар. Национальный гимназия тигән терминды кертергә һәм һаҡлап алып ҡалырға. Әлбиттә, ул терминдәрҙе беҙ һаҡлап алып ҡалһаҡ, бәлки өҫтән приказ порядке тигәндәй башҡорт мәктәптәрен асырыныҡ теләгән урында. Бөгөнгө көндә ата-әсәләрҙең хоҡуғы булған хәлдә лә законлы рәүештә башҡорт мәктәбе була алмай. Әлеге бүгөнгө көндә беҙҙең глава башлыҡтың көсәнеп эшләнгән полилингваль мәктәп, ул нисектер һаҡлап алып ҡалала әле бүгөнгө көндә. Законодательно тип әйтәйем инде. Артабан эшләр өсөн, таяныр өсөн беҙ хәҙер үҙебеҙ исследование башланыҡ ошо грант буйынса. Ата-әсәләрҙең ҡарашы башҡорт теленә, башҡорт теленең уҡытыуына, башҡорт телен һаҡлап алып ҡала алабыҙмы, нисек әйтәйем инде, бер быуындан икенсе быуынға беҙҙең күсеп ҡала аламы тел тип, беҙ шуға эҙләнеүҙәр хәҙер башланыҡ ошо грант буйынса. Һәм ошо эҙләнеүҙәрҙе беҙ Алла бирһә иҫбатлап, фәнни яҡтан форумға әҙерләнербеҙ дип уйлайбыҙ һәм артабан маҡсат ҡуйырбыҙ дип уйлайбыҙ инде. Башҡорт һеҙҙең һымаҡ әүҙем ата-әсәләр беҙҙең рәткә килеп торһа, беҙ бәлки өҫтән ошо мөмкинселектәрҙе яҡлап алып ҡалырбыҙ. Ә бөгөнгө көндә хоҡуҡ ата-әсәләргә бирелгән хәлдә лә бар бит инде нормативтар, улар беҙгә ҡаршы. Бар бит инде личностный факторҙар, икенсе милләттәр, улар беҙгә ҡаршы. Бына Өфө ҡалаһында ла, беҙ Өфө ҡалаһында ла йөрөйбөҙ, асығыҙ беҙгә ғәләмәт, бына райондардан килә бит инде бөгөн башҡорт ата-әсәләре. Үҙ балаларын башҡортса уҡытабыҙ тип, улар мөмкинселек эҙләйҙәр, таба алмайҙар, сөнки беҙҙең 20-нсе гимназия, 58-нсе гимназия, 36-нсы гимназия, ҡалған гимназиялар, улар бөтәһе лә лыға шыҡырым тулы. Бөтә балалар унда уҡый алмайҙар. Беҙ класс асығыҙ тип арттарынан йөрөйбөҙ. Бер нисә ата-әсә йәбешеп алған Хафазоваға асығыҙ ҙа асығыҙ тип. Әле мына артабан эш башларға, мына Греков килде бит инде, яңы беҙҙең башҡының мэр. Бына шулай итеп беҙ эштәр алып барабыҙ. Бына бөгөнгө көндә ҡыҙғанысҡа ҡаршы беҙ теләһәк тә, берҙәмләшмәһәк, беҙҙеке килеп сыҡмай. Шуға беҙҙең рәткә мына һеҙҙең һымаҡ ата-әсәләр кәрәк. Беҙ ни өсөн ошондай конференциялар булдырабыҙ? Сөнки беҙ үҙебеҙҙең рәткә ҙур көс йығыбыҙ килә. Артабанда Россия законына тиклем барып етеп, үҙгәртмәләр килтереп, артабанда үҙебеҙҙең националь образованиебыҙҙы һаҡлап алып ҡалырға тип уйлайбыҙ. Бына шундай юл менән, шундай маҡсаттар менән йөрөп ятабыҙ. Рәхмәт һеҙгә шундай ата-әсәләр булғанға, әйҙәгеҙ беҙҙең рәткә.
Өзі тағын бір момент, Илерім сені рахмат, тағын бір момент, мына китаптар сығарыға тігіп бетінде бит, сондай тағзим болды бетінде. Оны бит біреу де қаршы келмей, китаптар сығарыға ярдам болғын үшін, методик ярдам болғын үшін китаптар сығарыға біреу де қаршы келмей. Ейлағығызда, материал еғығызда, методисқа берәғығызда, редактор өттәһәгеҙҙә, бында беҙҙең фонд развития башкирского языка бар, ресурсный центр бар, Әлфиә Вәкиловна эшләй, бүтән дә ул мәғлүмәтте беләһегеҙ. Беҙҙең элеккесә этәреп йөрөтөргә шу кеше кәрәк микән инде. Мына үҙегеҙ бит шундай оптимистик нидә, Луиза ханым. Беләһегеҙ нимә эшләргә икән, нәмәкә кәрәк икәнен беләһегеҙ. Берәү дә беҙгә, күршеләр дә килеп, шулай тығыҙ башҡорт үҫһен тип эшләмәйәсәк. Икенсе милләттә килеп беҙгә нимәлер эшләмәйәсәк, үҙебеҙ эшләмәһәк. Әйҙәгеҙ шуны эшләйек. Бына тимәк, бына Ҡырмыҫҡалы районы ата-әсәләр комитеты артабанда һеҙҙең беренсе пунктығыҙ булып тимәк тора. Уҡытыусылар берләшеп башҡорт телен уҡыу буйынса брошюра сығарыу, шулаймы? Аҡбуҙатҡа яҙылыу һәм шулай уҡ инде бына апрель аҙаҡларында белеүегеҙсә, кемдәр уҡытыусы булып эшләй, апрель аҙаҡтарында бит инде беҙҙең туған телдә уҡыу буйынса заявлениелар яҙыу. Шул заявлениеларҙы яҙыуҙы әүҙемләштереү. Һәм инде кәрәкһә, әгәр ул заявлениелар күп булһа, беҙҙең етәкселәр асмаған еренән аса инде, нишләп асмаһын гимназияларҙы, шул урыҫ мәктәптәрен гимназияға әҙерләнергә. Үҙебеҙҙән тора сыныпта. Берәү дә беҙҙең күршеләр килеп, башҡортто үҫтерәйек әле тип, күршеләр килеп йөрөмәйәсәктәр, үҙебеҙ йөрөмәһәк. Бына шул. Фекерҙәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт, әлбиттә. Артабанда шулай бергә эшләргә ятһын. Беҙ башҡа ата-әсәләрҙең һүҙҙәре бармы икән? Һәр ваҡытта бәйләнештәбеҙ, әлбиттә, проблемалар булһа дип әйтмәйем, бергәләп эшләргә булһа. Беҙ һәр ваҡытта бәйләнештә. Көндөң тәртибе, көндөң выводы дня мөмкинме? Иң алда беҙҙең мына иң алда өйҙә һөйләшәбеҙ, әлбиттә. Икенсеһе, мотлаҡ рәүештә балалар баҡсаһына ғариза яҙабыҙ, сөнки бөгөнгө көндә балалар баҡсаһына ғариза яҙғанда, анда галочка родной язык, выбор родного языка тигән анда бар, окошко тигәндәй һымаҡ инде. Шунда, әлбиттә, башҡорт телен һайларға мотлаҡ. Был башҡорт ата-әсәләренә инструкция килеп сыға инде. Икенсенән, 1-нче классҡа барғанда һәм 5-нче классҡа барғанда башҡорт телендә обучение, мөмкин тиклем обучениеға яҙабыҙ. Обучение килеп сыҡмаһа, башҡорт телен өйрәнеү һәм сәғәт һанын, учебный план һайлағанда беҙ әүҙем ҡатнашырға кәрәк. Сөнки мына ата-әсәләр әүҙем ҡатнашһа, учебный план, при формировании учебного плана, ата-әсәләрҙең барыбер фекерҙәрен тыңлайҙар. Шунда башҡорт телен һайлап һәм уның сәғәтен етерлек итеп талап итергә кәрәк була. Анда ярты сәғәт ҡуялар ҡайыр ваҡыт, анда мөмкин тиклем 2-3 сәғәткә тиклем. Шунан, тағы бер момент бар беҙҙең. Мәктәптәрҙә ФГОС буйынса, әле Розалия Расиховна әйтте бит әле, ФГОС буйынса региональный компоненты булырға тейеш. Ул математиканан, ул физиканан, ул тарихтан. Шунда мөмкин тиклем талап ҡуйырға кәрәк. Башҡорт гимназияларында башҡортса, шул дәрестәрҙе башҡортса алып барырға мөмкинселек бар. Уға ҡапма-ҡаршылык юҡ. Шуны аңлар кәрәк. Һәм әлбиттә, беҙҙең рәткә тороп, беҙҙең менән бергә эш алып барырға. Беҙ ярҙам итәбеҙ. Һәр бер аҙымға һеҙгә кәңәш биреп, эргәгеҙҙә терәк булып торорға әҙербеҙ. Шуға беҙҙең мына һеҙҙең бөгөнгө беҙҙең ултырыштың һөҙөмтәһе һәйбәт булырны ата-әсәләр әүҙем һәр бер районында, һәр бер мәктәбендә, һәр бер ҡалаһында, һәр бер ауылында ата-әсә булараҡ үҙҙәре тупланып, мөмкин тиклем эштәрҙе башҡарһалар тип маҡсат ҡуйғайныҡ. Шуға ярашып булыр микән тип ултырам инде, әлбиттә. Әле Ҡырмыҫҡалылар әүҙем булды. Шуға беҙҙең бәйләнеш һеҙҙә бар, телефонды яҙҙым, контактта беҙҙе таба алағыҙ, ҡоролтайға ла мөрәжәғәт итә алағыҙ. Анда Миләүшә Фәзиловна, Гөлназ Гаяровна, улар әҙер. Телефондар беҙҙең интернетта табырға була.
Беҙҙең менән бергәләшеп әүҙем эшләргә була. Йә эшләрлек хәл булмағанда ла, мына мөмкинселек, мына минең балам уҡырға теләй, ә мөмкинселек юҡ дип беҙгә мөрәжәғәт итһәгеҙ ҙә, беҙ ярҙам итергә әҙербеҙ. Ошондай беҙҙең ултырыш. Хәҙер тағы бер тапҡыр һеҙҙең менән голосование үткәрәйек. Һеҙҙең ошо осрашыу һеҙгә файҙалы булдымы? Фәһем алдығыҙмы? Плюсиктар, йә минустар ҡуйып сыҡһағыҙ, шуның менән беҙ үҙебеҙҙең кисәбеҙҙе бөтөрөрбөҙ тип уйлайбыҙ. Бөтәгеҙгә лә именлек, һаулыҡ, балаларығыҙҙы рухлы, итәғәтле, тәүфиҡле итеп үҫтерергә Аллаһы Тәғәлә бирһен һеҙгә бөтәгеҙгә лә. Бөтәгеҙгә лә уңыштар. Йөрөгән ерегеҙҙә, өләсәйем әйткән һымаҡ, йөрөгән ерегеҙҙә имен-һау йөрөгөҙ. Рәхмәт бөтәгеҙгә. Һау булығыҙ.